Mata upu se fulufā, o le tofi o ka lepo. O nuu nei ua whaia matofi o le whanaunga Israelu i le nu o Kanana. Ua tofia e whaimo i lantou e Elia Saro le Faitaulanga, ma Iosua le atali o nunu. Ma mataisi leo i Tuai ngō le whanaunga Israelu. Ua whaia o lantou tofi le vili mo i Tuai ngai iwa ma le vaenga o le i Tuai nga. E pe ona fetala ia mai e Jehova ia whaia e Mose. O wana avatu e Mose le tofi i Tuai nga e lua ma le vaenga o le i Tuai. I le lai tua i o witana. Aua le avatu e ia se tofi sa le vi whaatasi ma i latou. Aua o le whanaunga i o se whai lua i Tuai nga i latou. O Manase ma e Wharainga. Ua le avatu fo ia i latou se tofi o le lau ele i sa le vi. Na o ai latou te nonofo ai. Ma tua whanua o iai mo latou manu ma latou mea. E pe ona whetala i mai au Jehova ia Mose. Ua whapea lava o na whaia ele whanaunga Israelu. Ua latou tofia fo i le nuu. Ona o mai leo le whanaunga Iuta ia Iosua i Kilikala. Ona whapea mai ei le iate i o ka lepo le atali o Iefune. O le sāki na sā. Ua e sila fia le mea na whetala i mai ai Jehova ia Mose le tangata o le atua. Ia te ita ua i ka te sapanea. Sa whanga fulu o tausanga ina ua wina antu wa ue Mose le au na Jehova. Mai ka te sapanea asi le whanua. Ona au mai ai leo le upo e tusa malo o taofi. A o uso na o whaatasi mao. Na lato whaavai loto le nuu. A o au nei. Na o matua muli atu ia Jehova lo atua. Na tauto fo i Mose i le aso ua whapea mai. E moni o le nuu na solia i o vai. E whai lea mou tofi mau whanau e whaavavau. A wawa e matua muli ia Jehova lo atua. O le nei foi, whaauta, ua whaola ina o Jehova. E peona whetalai mai o ia. O ia tausanga e whanga fulu ma le lima. Talu ona whetalai mai e Jehova le nei upu ia Mose. A o whewa i Israelu le vau. O le nei foi, whaauta mai ia. O au nei e valunga fulu ma le lima o tausanga i le aso nei. O lo tu maulo o malosi le aso nei e peio le aso na au ina tuaia au e Mose. E peio lo o malosi le aso. O lo o whaapea fo i lo o malosi le aso nei. E taua i le taua. Malu atu mato e sau. O le nei. Ia etu ina mai ia te au le nei maunga. Na whetala ia mai e Jehova i le aso. A wawa e whaalongo oi i le aso. Sa i lea mneo sa anaki. Ma ai te tele ua nofo olo. A whaia ia ante au Jehova. Ona o mawhaia leo na tutuli ia te ilatou. E peo na whetala i mai ai o Jehova. Ona whamanuia leo o ia i Iosua. O ia avatu fo i o herepona ia ka lepo le atali o Iefune. E whaimo na tofi. O le mele na whaia i o heperona. Ma tofi o ka lepo le atali o Iefune. O le sāki na sā. E o i le aso nei. Ina ua ia matua muli atu ia Jehova le atua o Israelu. O le ingofo i o heperona ana mua. O kiliata a rapa. O a rapa o le tangata sili ia i sa anaki. O na mapua i le o le nuu i le taua.